e whataro whatu ma oforo whatu mai le tātou ngaluenga i New Zealand tu tonu po Wellington ni Taeao i le marifua mai i whaumalelei o le mamaru whamata fio ro tātou ainga i kālesia sfitu sa moa tuto tasi o le toi fio mai le larolangi atoa mata mai lava i la tātou Taitai le uona pasta uli papo whalitua mano wharo tainane le no whato o rau whingaluenga ta mama tina usum tua whawhine aru ma whanau o la tātou ngaluenga i lona awa ti tele marifua mai e whanua leini tau le alofa o le tua whawhire e fwoi so si tasi o la tātou tunu o long whaina maua mai i tātou sauninga le tau nei ia le lofa li tua i na o tātou si le whai pua manu i le manu i lona ale lei o le tau nei o la sifuru nei o masina o mati luafe lua sifumatasi o le tātou sauninga masani o le Leoleo Taeao o la fia le tātou taro lo mātou ta mai o i langi mātou whaaftai le soifua manola le malofa o e whaasoa soa mai mo i mātou lau whanau whaina mātou mo i ni tau mātou te whaalongo ai e o fionga au mātou te li angatu i tiu te mawhaiwa i peora masani ai o e te tofi ai no lātou soifua mo mātou ora pai mai lo ngang pu ia whaamanino o fiong pu im whaatau i o mātou lonto ta pasai nai le mātou soifua o na mo o Yesu le nei tau e ale lau o fiong pu ia ono Yesu o mātou te talo atoi nei. Amen. O le autua le neiva iaso salamo mai yara le anga. Al mau autua le tau ni le tātou Leoleo Taeao ngā ruenga mi tau pui toru fau pui sumariva o te whaita wina. Le launga la apostolo pe te ufu mai ole nei. I nā salamo ia o tō mo o tō li liu. Ina ia solo ia sea a o tō sala. Ina i ho mai ai o tausanga e file muai. Mai luma o le ri. Na whautu leo o le whiau le tau nei. I nā salamo ma li liu. Ina ia solo ia sea a o tō wangsala. E lua vaenga. E whaia le tangatanga sala e pio o e mau. Mua o le whiau le tau nei i nā salamo. Lua li liu. E le aisia o ngā whai mai e salamo ai le li liu. A wafo le sang mofa maoni le atua o le whaari leo la wanga sala i le atua. Ma e filifili e li liu ese mai ai i le angasala. O tātou mauti noa o le iunga o le angasala. Roma onu sumatoli o le oti o le totongi leo le angasala. Whamani a kopo mua whau pui suma le lima. A o ina tolo tu ina nau o whanau le angasala. Ai a matua le angasala. O na whanau leo le oti. O lono inga e mana umia le atua a o le io ina matua le angasala na whanau leo le oti. Wa iai awala le atua la le na maliwa Yesu. Le whiau leo o la tātou lau waina ni maamen whiau. Mai le atua. Ngaluenga la wa apostolo whiau e tasi. Na o Yesu mai ua na o Yesu e whaole nai. I le lofa tu noa o le atua. A o moa le tātou le soifu malola mai le atua. O le whiau whaapitoa le Taeao nei. SISDAC e te tauna tātou salamo. Ma li liu. Whai la tātou vaenga o le o ese mai ai mai le angsala. Ina ia awane i matua le angsala. O na whanau le noti. Na oti lo i tātou leis wha moe moe. Awa mai Yesu la uala. E ma whai la wha ma mai na i le angsala. Ma tau wai tātou i le tua o tangata ua tau wa me tunina. O e ua salamo mai le angsala. O la le angsala. Tātou loa le leit wha mtaranga tispo ia. Mo mea le tolfo pe wha le angsala o le soli tu la fono. Ia ko pe wha wha pe sumarafito o le ilore me le whai a ele whaia. O ami o le tonu uma mo ia le lima wha pe sumarafito o angsala le ete ia. Ia anam tau pe sumaraono le wha pe wa. O le le wha atua tua i le atua. O le asi angsala ua whai ma mea sua ma lie i lauso i fua mno wola. Ewe mana o mia wha maanga longa le atua. E mana o mia le atua o fi awar tau nei i nā salamo ma li liu. O le liu mai le angasala o le tātou la fua i lea. Tātou te leto i fia whai ua i loa le leili mea taunu whai loa. Aisea, ina nei te ua tōre tu ina nau whanau le angasala a matua le angasala o na whanau le ronti.
ai lo fina ngalo le tua mo tato e fa solo le otti ma tunga mau le sa mo ya na tol fo sumolo no fa pia lava na lo fo mai le tua le ala na wina mai le tua na pelo Yesu ina ia awana I fano setasi ai tato maua uma le ola e fa va o ai setasi o ni fa o tangata o sara mo ma firifile li liu e se mai ai ile soifuanga ang sala ina nei va vela ang sala ma papuni ilo tato va fenga ye maletua I se li msuliva fo pelua ma fo linga mai ai o fa pu le a le tua o le ma fa ola al fi amo o le Taeao nei ina saramo ma li liu mai le ang sala al ese mai ai ina nei matua le ang sala fa na le oti na Leoleo se tato fa moe I le ola e fa va au e mo se fumola au lo na ele tunga mama na anti fe mai fe la mai per fo pesulu o mea o ma o lo fai lo wa lo tana e sala mo ma e liu mai lang sala ina e mo le ola fa va fai lo ma nu mo le ola ina e saunia o e mo wa inga tato uma mo le manuia I le ola fa va ile ase fio mai Yesu tania le mea lo fa Yesu lo ola fa va e ala lo sala mo ma le liu se mai tania ina Yesu a be malo faltana saunia o e mo ia Taeao e fio mai ai mo I tato mo ia le ola fa va salvo ma le liu ina ia solo e se le tua o lau masala lo matou tamae o le langi fa aftai le avanoa we au mai pe matou ina I matou salvo mai ai le ansala o le aiso matou faitalia matou soifua maola mai awa afia lo matou sisi o manga ma le lalang nei I le olanga atua ono o le ansala tau ave e fa aftai le tua ono o Yesu o mawhaira mātou mau rawa noa mātou sala mō mai ai, ni liu mai ai leanga sala, ma fuli tua le leanga, ai talia o Yesu wa na o lawa fio mātou te orai. Whamnia lau ngaruenga o ao, ni ni aso maratoa ngati fi au ngaruenga, a vela wa fioa, a waa mea mātou, ina ia mātou whia me sini mo o Yesu, sara mo a mau rawa noa, sara mo a mau raso I fum leona, ni liu mai leo langa tuai, ai talia o Yesu wa na lau fio mātou te orai. Ono Yesu o mātou wole ma whafte e toi nei. Amen.